Biyag di tao. Hello manan kada kayo amin na imbag nga orasyo. Thank you iti kadayo kanayo namang subsuporta kadagiti upload to'y pagayam yo. Katsapay lang kumatadi kay tumauma. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, hello mampay kini Ma'am Lucy Rivera, dita Barangay Baraka, Bangar, La Union, from USA. Kani Sir Alex Bakiran, dita Ilagan, Isabela. Katitayntay nga ro dendenggan ti episode 312. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Anak, sa di numanan ti papanam, kat kasangsangpot mo laeng. Apay ay alapdandak apo manaw, mama. Adamat ni Manang Catherine a paborito yung nga anak. Iso asanda ko nakasapulan dito yung nga balay. Ay na, amom ka di no kasano ti panagdandanag ko. No kastangawan ka dito'y balay. Kalukwan matday tang ibagbagayo, mama. Tiko na yung kitding, makaangas kayo iti husto no awanak dito'y balay. Apay ay akasta ka anak ko. Awan ka kampik iti daytoy abalay, mama. Kang runaan ni papa. Ni Manang Catherine laang ti makitkita na. Iso laang tinasingpat para ken kuana. Ay, kasanumot ngamin. Naglaing ka amang sungsungbat iti amam. Idinto ta ni manang mo kat saan nangararamidan ti kasta. Apay manaw ka manan iti balayo. Gaputa kay kayat ko no si katika duha, krani. Amumot akaguro da ka, nukas siya pumanaw ka iti rabi. Gumapay ng aramidan pa lang. Nasayat man ken santi aramidat. Tagidaksan da papaken ni mama. Atap mo lang dayta. Kuyugan nakman kit di. Sa di namanan. Sa dino pa'y kuma? Aginom Gusto ko man ti inom. Agawid kalangan. Nasaysayat pa eh. Okay. No saan nakakaduan? Siyak laang timapan. Kasano no dadaka sa mapasamakan ka? Konsensyam daytan Anya ko mga iti serbim a boyfriend no saan nakakaduan? No saan ka lang ay ayatan. Nabayagan asininaan ka. Apay, agbabawi ka na nangaram kanya? Saan mat? Ngayon, idaw-dawat ko aka na yun. Asapay la ko matagbaliw kan. Ay ayatan ka unayan. Ket jakayat nga dadaka sa mapasamakan ka. No akpay so dagita nga ibagbagam. Kadwa anak nga rod iti amin akayat ko apapanan. Nabartakan agawid tan. Jakpay kayat ti agawin. Kayat ko pa'y ti agsala. Agpanata nga da eskwela na inton bigat. Iso nga please. Agawid tan Okay. Maudin asyat kan maudin na panagsalata. Oh my God, tumakder kan ta agsalata. Kita na. Saan mo nakabalan ti tumakder? Umikinta si bayan ka tagawid tan. Itulod kay Jibalayo. Agyan mo na kiti pa nagitulod mo iti anak ko, iyo. Awan anyaman na sir. Pasensya kayon, tagpilit ngamin nga uminom. No saan ko matakaduan? Ang mga no dadaka sa mapasamakan ko na. Pagyaman nagtamaan anusam ti anak ni iho. Ay ayatak unay ni Ann, sir. Isungar aramidak ti amin para kan ko na. Sa pala kuma, tadi ka maumuma iti anak mi ha. Kanayon ko ngay karkararag. Asapay la ko matagbalbali mo ni Ann, sir. Ay, uray ka sa nung ti panang bagbagakan ko anak at awan dengdeng na iho. Iso at tulungan na kumamang bagbagay ti anak mi. Sige, sir. Aramidak ti amin nakabailak. Tapno mapagbaliw ko ni Ann. Inak nga ro dun, sir, tarabiin. Ang mga numadandanagan ni papakanyak. Agan anad ka iti panagmanehom iho. Ulitek man ti agyaman. Gapo manan iti dayjay a babae. Narabyan ka manan na simbangpet. Pasensya kayon, mama. Diyak ngamin kayat nga dadaka sa mapasama ka ni Ann. Diyak mabali na baybayan latan. Anya launay tinakit-kita mi ti dayjay a babae. Malaksid nga awan lang arudan turong ti biag na. Bartek pa'y.
Patsik ngagbaliw tumot lang ni An. Kanayon ko nga ikarkararag ti panagbaliw na, mama. Nagadudi ta babae. Apay aday jay pay nga anti kinayat mo. An, bumangon ka ditan mala daw ka iti first subject mo. Nasakit ti ulok. Sa anak asumrag. Anya? Ay na, amangan no saan ka na makapasan no kanayon ka akasta. Kat, anya ko maita, ha? Kaungat da kan tumanan adag iti dadakkel ta. Saan mo pa'y akaya? Tapno sika akanayon tinabanglo kadakwada? Apay ay akasta ka. Agbalbaliw ka man, An. Pumanaw ka man dito'y kwarto. Di nakdisturbuan. Sige nga, Rod. Ni mama ti ibaon ko nga umay diti kwartom. Alaban niyo usan kan tapno may kati hangover mo. Masapul asumrek kay ti pagadalan, anak ko. Masaduta ka sumrek, mama. Iso, please. Saan da ko manapilitan? Apay ka di adadadaulam ti biyag mo, anak. Saan ko adadadaulan ti biyag ko, mama? Bumangon ka nga, Rodan. Ta sumrek ka ni di pagadalan. Sige, bumangon ak. Ngam awagan yun ni Rani, tao may naksukunan. Agyaman nakiti pa ng sukon mo kanyak ijabalay, honey. Kinunak namin kin kaasaan kan nga aginom. Anyang ita. Marigatan ka mo't gayam nga agring iti agsapa. Sorry, honey. Di nak ko man sermona. Kanayon dak lang aruda na sermonan da papakin mama. Pati ka di pa'y sika. Aggidantan nga agawid inton malam. Itulod ka ijibalayo. Saan ka na mapanaginom? Nalawag. Okay, honey. Sige man laangan. Amangan no makaungat kan kanyak. Wadi po dita, di mo mabalinti rumwara mapanaginom. Apay kumasan, papa. Aramidek ti kayat kong aramidan. Mani po dita, saan ka na maka-withdraw iti ATM? Allowance lang ngayon ti ited ko, numapan ka iti pagadalan. Anya? Talagamat nga awan patag ko kada kayo, anya, papa. Saan na nasaya ti aramidam? Anya ti kayat yung aramidag, papa. Ipasnak mo ti agadal, ken isardag mo ti aginom. Apay nga minapilitan da kapagadalan kat saan asumrek iti ulok ti adal. Kita niya nga ron ti aramidam, no saan ka nga agadal. Agbulakbol, kasanon ti masakbayam. Papa, apay nga minapagdanagan nyo ti masakbayak. Ni Rani ti makamo kanyak, papa. Iso ti pakiasawaak, kat saan nakto abaybayan, gaputay ayatan nak. Saan mo nga busuan ti kinasaya at niranikan ka? Saan nagaputan na singpet ket aramidam amin na kay kayat mo? Saan to ama uma ni Rani kanyak, papa? Saan akas kada kayo, anauma kayon kanyak? Apay, An. Ada ka di masapul mo. Ada ko makidawak mana. Anya dayta. Ikanak man iti kwarta. Ni, apay asyak ti pagdawatam. Sanak nga rod ama kayruar iti kwarta iti ATM. Anya? Apay adi mo ibagakan ni Papa. Ibagak to inton sumangpad. Kasapulak ita iti kwarta. Iso nga ikanak kuman. Ay, saan ka ko mga ikan? Ngam amok akaguran ak tumanan. No jak mapatgan ti kayat mo. Sa dino tayan ni Ann. Rimwar mo't, Papa. Anya? Ay, awa na talaga ti dengdeng ganda dya babae. Sa dino nga ta tinangala na iti kwarta kat impaklos ko mo ti ATM card ngay gam na. Ha? Impaklos yu gayam? Isumot la ako na naasaan na makawithdraw. Jakmot ngamin amo nga impaklos yu. Di mawat iti kwarta kanyak, Papa. Inikak tadyak kayat nga agsakit tinakam na kanyak. Anya? Ay, saan mo nga ikan? Saan nga agnakam no kanayon nga degem na kwarta? Ay, okay, Papa. Sorry no inikak. Jak ton ulitan. Lakay, nasayaat nga tati inaramid mo. Di pa nang i-close mo iti ATM card nga igam ni Ann. Kay talangan ti amok apamuspusan tapno agpalit ti anak. Sana bali? Siyak mo tinainagan iti dayjay. Saan nga ta nakarkaro adadaulan na tibiyag na lakay?
Ibagaan naman nun anila ang Catherine tinapatag ka data. Isardeng mo man ti panang isakasakit mo iti anak mo. Iso akar-karo at tumanggan ti ulo na, takanayon mo nga isaksakit. Saan ko nga isaksakit? Madanagan naklaeng. Ang mga no nakarkaro nga agrebelde. Saan na basta makapanaw dito'y balay no awan namnamaan na akwarta na. Dayta nga rudket. Ang mga no nakarkaro ang makapanunot iti madi. Imposible. Adi na iremedyo tapno maadaan iti kwarta. Nakarkaro ang mabaybayan na ti panagadal na. No maminsan sikat ipabasulat no apay akas jay ti ugali ti anak ta. Apay man na siyak. Di po ta inispoiled mo. Awan maaramidak Armando. Nukas jay ti ugali ti anak ta. Ang mga no makabil ko na dyan tun sumangpet no mapunwa na. Ay day tatisan mo nga raramidan Armando. Siyaklatan ti makisao iti anak ta. Intun sumangpet. Kurang matgayam ti kwarta kapag bayad ko iti bill ko. Tinasaya at awagak ni Rani. Taiso ti umay agbayad iti bill ko. Hello? Honey, umay ka kuman iti pag-inumak. Nabarta ka kon. Apay man na narimor ka? Please, honey. Nasakit tinakam ko. Impact close ni papa ti ATM card nga igam ko. Ita, awan pagbayad ko iti bill ko. Iso nga umay ka kuma. Please. Maudin da ito panang sukon ko kun ka iti inumanan. San ka ngagbaliw no kunayon latan nga addamang suksukon kun ka? Tunggal mabartek ka. Agpasukon ka. Basta umay ka, honey. Unayan ka nga urayan. Saan ka kumangagbaybayag? Bye. Imawag manankan ka? Ibarte ka, nobyam? Nagpasukon manankan ka? Maudin da ito panang sukon ko kun kwa na mama. Isuday tatimbagak. Rumbang lang nga ikam ti pagpatenggaan ti amin, Rani. Saan ang mabalin akas talatan ti aramidan na kan ka? Agpanunot ka kumabat, iho. Pasensya kay kumakanyak. Mama, agayatak unay kanyan. Kat jak ka baila na mapukaw ko. Ay, siyak ti maas asyan kan ka, iho. Imbis nga ginanakan tanabanog ka, ngam saan mat, tamapan ka pailaang agsukon iti babaya na bartek. Sana bali mama. Talaga maudin dati panang sukon ko kunian. Hello? Hello ma'am. Da kayo ka diti, ina ni Rani. Ay, siyak nga rod, sir. Apay ka di. Umay kayo dito ospital itamat lang. Na-disgrasya tayo na kayo. Anya? Sige, sir. Umayak ka dagos. Itamat laang. Hello amiga, apay ngay mawag ka. Mapanmusukon ang ti anak mo, iti bar. Awanan ti anak ko amang sukon kumay ti anak mo ang nagtangkan ti ulo na. Anya ti kayat mo asawan amiga. Natayan ti anak ko. Anya, apay, anyat napasamak amiga. Nabangga ti lugan na. Saan ko marimor ti anak ko? No saan na nagpasukon ti anak mo? Basol ti anak mo, sinapasamak iti anak ko. Anya ka nang kayo napasamak. Makipagrik na, amiga. Makonsensya. Awan maramida. Apay sinipadnak! Apay nga da kayo dito eh! Ni Rani tinawagak amang sukon kanyak! Sana da kayo! Sa dino da yan ni Rani! Gapo iti kinasukir mo. Napukaw mo iti biyag mo ni Rani. Anya ka diti sasawan niya, Papa! Nabangga tilugan na iti umay nakakumasukunan. Ket natayan ti kaayan-ayat mo. Anya, sana po na dayta, Papa! Didak man ramakan iti kasta! Imawag ti inana. At daday di ospital. Ket natay kanon ni Rani. Sana po na dayta! Kaya't ko ang makita ni Rani, Papa! Mapanak iti ospital itamat lang! Kaya't ko ang makita ti kaayan-ayat ko! Di ka pa'y lamap-mapan ijay.
Di kag pakitay day. Tadi mula mo no kasano ti panaglading iti pamilya nagapukan ka. Ang mga nuan niya pati maaramid daken ka. Awan karbengam amang kita iti bangkay ti anak ko. Pumanaw ka ditoy. Gaputa si ka ti makagapuno apay anatay ti anak ko. Pakawanan na ko, mama. Agpagpakaasiyak ka na kayo. Kaya't ko makita ti bangkay ni Rani. Uray pagbiit lang. Kaya't ko makita iti maudi akong daway. Pumanaw ka, kunak. Sakbay nga gayabak iti pulis amang papanaw ken ka ditoy. Pagpambabawyak ti amin. Ma'am, pagkawanan na ko man. No napukaw ti anak yung apo kanyag. Numabalin ko mga isukat ko ti biyag ko. Tapno mabiyag lang ni Rani kataramidag. Naladawan ti amin. Uray anyapay ti araramidam. Saan mon amay subli ti biyag ti anak ko? Nagsakit, mama. Papa. Saan na nga ipakita kanyak ti bangkay ni Rani? Maawatam ko mati pamilya ni Rani, anak. Nasakit unay tinakamdakan ka. Si kangamin tiga puti ipupusay ni Rani. Anya ti rumbang aramidag, mama, papa. Agbalbaliw kan, An. Gapo iti aramid mo. Iso na pasamak ti kastoy. Huwag, papa. Karik, agbalbaliw akon. Diyak kayat nga damanan may sagmak. Gapo iti aramid ko. Pakawanan dak ko ma, no nagbali na ka na sukir nga anak. Kada ito'y sigurong tidusak. Di pa nakapukaw ko iti ay-ayat ang kalalaki. Kanjak pa nakakita kan kwa na iti maudi akong daway. Mama, Papa, isagot ko kada kayo ti balegay. Maragsakan kami para kan ka, iha. Ngamin natunoy mo ang terapap mo. Kablawan na ka, anak ko. Ay na, nakagraduar kan iti kolehiyo. Agyaman na kada kayo. Gapo iti anos yun ang papaadal kan ng bagbaga kanyak. No sana gapo kada kayo. Sana kumaan nakaturpos iti panagadal ko. Agyaman kami, mat. Tadim ngagkakadag iti pamagbaga, may anak ko. Ket inidya mo, nagiti bisyom. Iparabaw ko da ito'y asabong. Ito'y rabaw ti pancha ni Rani. Sinjak matan ti balon ko akandila. Ay, italaang man na masarong karak ti tanom ti nobyok. Aging gahita. Makon-konsensyak pala. Gapo iti ipupusay. Rani, no sa di naman tiyayan mo ita. Sapay ko mata mapakawan. Pagmapabawyak tinararamid ko iti kalabas. Agawaan nyo, tane, kaslag tudon. Tina ni Rani ti sumungat. Kat anak kakaduhan na. Pumanaw ako na dagos dito eh. Oh, An, ada ka matgayam ditoy. Sorry. No basta mayak ajak impakada kada kayo, ma'am. Sige, pumanaw ako. Di ka pumanaw. Awan ti bang iparparit, no sarong karam ti tanam ti anak mi. No kasta, saan da kon akagura, ma'am? Napakawanda kon. Pasensya kan. No pinakitaan da ka iti saan anasayat iti kalabas balasang ko. Bunga lang siguro ti sakit tinakami dayjay. Gapo iti biglaan nga ipupusay ti anak mi. Sapay ko bata maawatam dayta. Uwan, ma'am. Saan kayo aginora? Maawatak ti kasdyan ngay naramidyo. Naaklon men ti ipupusay ti anak mi.
Ta talaga siguro nga ijailangan ti pagpatinggaan ti biyag ti anak mi. Iso di ka madanagan. Sad na ka nakagura balasang ko. Agyaman ang launay kada kayo, ma'am. Maminsan tay laeng ngagbiag, iso aditay sayangan ti panagayat nag itipat patag tayo iti biag. Tano isudan ti mapukaw, awanan ti maramidan tayo. Alaga gayam di tan tinagimbusan di sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag ti tao. Insurat ni Angelo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoy te drama. Pagyamanan tingkay panagdengeg. God bless kada tayo amin.